Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle uzman diş hekimi Ebubekir abi ile DUS hakkında konuşacağız. DUS'u nasıl kazandı? Sonra ardından sizlerin sorularınızı cevaplayacağız biz. Sorduğunuz daha önceden. Evet, şöyle Ebubekir abi geldi. Ona bir istek atmaya çalışayım. İsteği gönderdim. Birazdan gelir zaten. Merhaba Enes, nasılsın? Merhaba Ebubekir abi. İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin. İyi, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Nasıl görüntüm, sesim şu anda iyi mi? İyi abi. Gayet iyi gözüküyorsun yani. Benim aynı şekilde öyle mi? Süper. Evet. Evet, birazcık güncelleme gelmiş sanki Instagram canlı yayına. Böyle ortada falan O özellikler bana da var. farklı geldi biraz, aynı. Evet, evet, evet. Nasıl gidiyor abi görüşmeyeli? Valla uzmanlığı bitirdim. 1,5 ay falan oluyor. Özel bir poliklinikte Kayseri'de çalışmaya başladım. Şimdilik öyle devam ediyoruz. Sen ne yapıyorsun bakalım? Pandemi dönemi Hayırlı bitti. olsun Okullar hala abi. uzaktan. Aynen öyle. Biz böyle uzaktan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evde vakit Valla inşallah geçirmeye vakalar çalışıyoruz. daha da artmaz ya. Gelecek dönem biraz daha böyle sıkı başlarsınız. İnşallah abi artık yani okullar, üniversiteler açılsın istiyoruz. Artık insanlar yani evde dura dura psikolojileri bozulmaya başladı gibi geliyor bana. Aynen. Geçelim mi abi DUS hakkında Olur. muhabbetimize? Olur. Nasıl ilerleyelim Başlayabiliriz. abi? Soru cevap şeklinde mi ilerleyelim yoksa senin anlatmak Ya istediğin bir şöyle konu var mı bana? yapabiliriz. Şöyle yapalım. Soru cevap olması daha iyi. Neyi merak ettikleri benim için daha önemli. Ben bir şeyler anlatabilirim ama karşı taraf neyi merak ediyor bu daha önemli benim için. Şöyle yapalım. Daha önceden eğer sorular varsa onları ben yavaş yavaş cevaplamaya başlayayım. O sırada da arkadaşların süreç içerisinde soruları olursa onlara da aradan Tamamdır. cevaplayarak ilerlemeye çalışalım. Karşılıklı bir Tamamdır. şekilde ilerlerse daha iyi olur. Ya da senin genel mesela merak edilen bir şey olur. Onu kendin de aklına gelirse sorursan o şekilde daha rahat ilerlemiş oluruz. Tamamdır abi. Abi ilk önce kaçıncı sınıfta DUS'a başlanmalı diye bir soru yönelteyim sana. Kaçıncı sınıfta sen Aynen. öneriyorsun? Ya önce ben nasıldı başlangıçta onu anlatayım. Çünkü biz 2012'de yapıldı. 2012'de başladı işte ilk sınavla birlikte. Hı hı. Sonrasında biz hala o zaman okuldaydık. Yani hala öğrencilik ilk çıktığında. Yavaş yavaş şey başladı işte hani DUS'a hazırlanalım mı? İnsanlar o zaman çok gerekli görmüyordu ve çok geç çalışmaya başlıyorlardı. Yani son senenin son dönemlerine doğru başlıyorlardı. Bizim dönemde biraz daha dershanelerin de biraz daha aktif olmasıyla birlikte dershanelere öğrenciler biraz daha erken kayıt olmaya başladı. İşte reklamlar vesaire daha önce kazanmışlar, tavsiyeler derken bir de indirimler yapıyor dershanede erken kayıt olursa. Bu birazcık açıkçası erken çekti kaydı. Mesela şu anda genelde 4. sınıfın başında başlıyorlar. Hatta bana 2. sınıftan 1. sınıftan soranlar oluyor. Bu dönemde başlayalım mı diye. Benim şahsi tavsiyem sınavın da mantığını göz önünde bulundurursak 4. sınıftan daha önce başlamanın kendileri için çok fazla bir faydası olmaz. Sonuçta kısa süreli hafızaya dayalı ve ön planda olduğu bir sınav. Mutlaka çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ama bildikleriniz aynı zamanda unutamayacak kadar da yoğun bir tempoda çalışmanız gerekiyor. Bir kişi 3-4 sene buna dayanabiliyorsa yapabilir. Ama bence 2 seneden fazlası patolojik olabilir bir kişi için. O yüzden de 4. sınıftan öncesini ben çok doğal bulmuyorum. Ben kendim 4. sınıfta kayıt yaptırdım dershaneye. 4'te hemen hemen hiç gitmedim. 5'te çalışma yöntemi oturtmaya çalışıyordum ve asıl yoğun çalıştığım dönem son 2-3 ay dönem 2-3 aylık kalan bir sürede yoğun bir şekilde çalıştım. O şekildeydi benim sürecim. Genelde zaten öyle olur. Hani uzun sürede çalışsanız da asıl çalıştığınız süre sona doğrudur. İşte son 6 ay, son 5 ay. Derece yapanlara sorarsanız da aşağı yukarı böyle söylerler. Evet. Yani son 2-3 ay hepsini akılda tutmaya yönelik bir çalışmayla sınava giriyoruz. Öyle mi abi? Hı Doğru hı. mu anladım? Ya öyle şöyle oluyor. Nasıl oluyor biliyor musun? Şimdi sen mesela 4'te ben başlıyorum. O arada aslında ister istemez dershaneye birkaç defa gidip ortamı görüyorum. Dersler hangi mantıkta işleniyor onu görüyorum. Mesela ben şok olmuştum. İlk gittim dershaneye 2 günde bütün kitabı bitirdiler mesela. Bu benim için çok farklı bir şeydi. Bunu öğrenmiş oldum. Onun dışında 5. sınıfta çalışmaya başladığımda yine tabii ben vakit harcıyorum işte. Hani nasıl çalışırsam DUS için daha iyi olur. Sürekli kendime uygun çalışma metodunu oturtmaya çalışıyorum. Bunların hepsi aslında çalışmanıza bir hazırlık. O son 4-5 ay için Ha. çok önemli bir hazırlık oluşuyor. Ben sistemimi oturtuyorum. Sosyal hayatımı oturtuyorum. Okuldaki derslerimi düzenliyorum. İşte onların hesaplarını falan yapıyorum. Artık son vuruş aslında. O son işte 5 ay, 3 ay herkese göre değişiyor bu.
O döneme denk geliyor. Aslında bunu o şekilde değerlendirmek lazım. Bir hazırlık dönemi oluyor psikolojik olarak. Daha sonra da sizin asıl çalışma dönemi. Abi senin görüntü gitti. Dondu sanırım. Şimdi geldin abi. Görüntün gitti daha az önce. Ha, yayından mı kesildi? Herhalde yayından kesildi. Son dediğim duyuldu mu? Son dediğin son cümleni tekrar alabiliriz abi. Unutmadıysan eğer. Yani şey söylüyorum işte genel bir hazırlık süreci geçiriyorsun. Daha sonra da yoğun çalıştığın bir dönem oldu. Yani 2 dönem olarak adlandırabiliriz. Yani yaklaşık 1 sene çalıştığın gibi düşünebilirsin ama asıl yoğunlaştığın dönem son 3 ay. Anladım. Yani bilgileri topluyoruz, infoları topluyoruz. Son 3 ayda artık her şey ne var ne yok. Allah ne verdiyse yardırıyoruz. Doğru mu anladım abi kısaca? Tabii zaten son 3 ay mecbur yapıyorsunuz. Bu sınav çünkü son aylarda gerçekten etkili. Yani son aylar düzgün çalışmayan bir kişi gerçekten netlerini çok ciddi bir derecede düşürür. Eğer son 3 ay işte ya da işte son tekrarları çok iyi geçirirseniz çok ciddi net yükseltmelerini de yaşayabiliyorsunuz. Yani sınavın karakterinden bir de o şekilde. Anladım abi. Abi şimdi ben 4. sınıfım. Mesela yavaş yavaş Tamam. başlamayı düşünüyorum. O dediğin gibi birazcık info toplayayım diye. Hani öyle çok ağır bir şekilde değil de en azından birazcık bakmayı düşünüyorum. Abi ben açıyorum. Mesela elimde şu an altı çizili kaynak var. Açıyorum kitabı. Bakıyorum her tarafta böyle bilgiler falan var. Şimdi ben ilk okuyuşta, yani ilk tekrar atışta, tekrar diyoruz değil mi? Hani tekrar attık falan. Evet. İlk tekrar atışımda abi düz bir şekilde okuyup sadece o altı çizili kelimelerin altı çizili cümlelere mi dikkat etmem lazım, ezberlemeye çalışmam lazım? Yani ilk tekrarım nasıl olmalı, nasıl çalışmalıyım? Ya bu birçok kişiye göre değişiyor. Yani ben kendi yöntemimi söyleyeyim. İlk tekrarda her yeri okuyorsunuz. Yani ben her yeri okumuştum ilk tekrarda mümkün mertebe. Eleme yapmıyorsunuz. Çünkü kitabı tanımanız gerekiyor. Eleme yapacaksanız da nereye elemeye karar verecekseniz o okumada yaptığınız için başlangıçtan eleme olmuyor. O yüzden başlangıçtan altını çizme gibi bir şey doğru değil. En baştan bütün kitabın her yerini okuyorsunuz. Bunu belli bir yoğunlukta ve kalitede yapmanız lazım ama çok da uzatmamanız lazım. Zaten ilk okuma çok zordur. Hem çok fazla Evet. bilmediğiniz terim var. Sonuçta okulda verilen eğitim her yerde üst düzey olamayabiliyor. Ya da bu kadar çerçeveli bir eğitim olamayabiliyor. Sonuçta bize verdikleri o DUS kaynaklarında hemen hemen bütün textbooklardaki bilginin bir özeti var. Ve bu kadar yoğun eğitim okulda aslında bilgi olarak verilmiyor. Kimi işine yaramadığı için, kimi de hocalar o bilgileri kullanmak istemediği için. O yüzden de yeni çok sayıda veri olabiliyor. O yüzden de ilk defa karşılaştığımızda mutlaka her yerin altını, yani hiçbir yerin altını çizmiyoruz. Onu ikinci okumaya bırakıyoruz önemli olan yerleri. İlk okumada mümkün mertebe belli bir yoğunlukla ve hızla hemen her yeri okumaya çalışıyoruz. Evet abi kusura bakma benim ses geliyor mu şu an? Geliyor. Tamam. O zaman şunu çıkartıyorum. Birisi aradı da. Abi kaç ayda ilk tekrar kaç ay sürdü senin? Ya da kaç ay sürmesi gerekiyor mesela ilk tekrar? 14 kitabın Ya bitsin. benim ilk tekrarım çok dağınıktı. Ben çünkü mezun değildim o zaman. Ya çalışanlar için ya da işte hala senin gibi işte okulda olanlar için süreç çok farklı olabilir. Ama şunun oturtması gerekiyor. Öğrenci için mesela okulda devam eden birisi için ortalama haftada 2 tane kitabı zorlayıp bitirebilmesi lazım. Yoksa süreci yakalayamaz. Yani şöyle olur. Mesela 2 haftada bir kitap bitirirseniz siz şöyle bir sıkıntı oluşuyor. Her hafta bir kitap bitirirseniz 14 tane kitap var. Tekrar ilk kitaba dönmeniz yaklaşık 3 ay sürer. Bu çok fazla bir süre. Ya buna razı olacaksınız sonucunda. Çünkü çok ciddi bir unutmanız olacak aradan geçen sürede. Sizin tekrarınız 1,5-2 ay açtıktan sonra artık o ilk okuduğunuz kitapla ilgili aklınızdan pek bir şey kalmaz. O yüzden şunu yapabiliriz. İlk tekrarın hepsini birlikte yapmaktan ziyade okulun mesela sen 4. sınıfsın. Senden örnek verebilirim. Atıyorum mesela 8 tane klinik ders var. Bunlara girmezsin hiç mesela okumazsın. 6 tane temel dersini kendi içinde döngüye sokarak devam edebilirsin. Mesela 4. sınıfta temeli halledersin. 5'in hemen başından da klinikten devam edersin. Bu şekilde daha sağlıklı bir döngü olmuş olur. Temel olduğu için de 2 haftada yani o zaman nasıl oluyor? 2 haftada 3 tane kitabı falan bitirebiliyor olman lazım yine de. Ya biraz zorlu bir süreç ama Evet. sonraki tekrarlar biraz daha kolay oluyor. İlk başta çok zor olur, sonradan da sıkıcı olur. Çünkü tekrar aynı bilgileri görürsün. Ama o ilk tekrarın biraz kısa sürede atılabiliyor olması lazım. Bence burası kritik. Genelde insanlar ilk tekrarları aşırı derecede uzattıkları için bıkıyorlar.
Çünkü tekrar 6 ay sonra o kitaba baktığınız zaman hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Ne kadar iyi çalışırsanız çalışın. Evet, anladım abi. Ya o birazcık duruma göre değişiyor yani. Evet. Abi bu altı çizme olayı var ya, bu altı çizme olayını biz kendimiz yapabilir miyiz? Yani şu kısım önemli diyebilir miyiz? Bu potansiyele gelebilir miyiz yahu? Yoksa dershanelerin mesela altını Ee, çizdirdiği yerleri altı çizili bir kitap mı almalıyız? Yoksa dershaneye gidiyorsak eğer onların çizdirtmesini falan mı beklemeliyiz? Yani şöyle düşünün. Dershaneler bunu nasıl yapıyor? Bizim mesela ilk dershaneye kayıt olduğumuz zamanki hocaların hiçbiri DUS'a girmemişti. Yani sonuçta onlar bizi hazırladılar sınava. O şekilde düşündüğünüz zaman bu şununla ilgili. Onlar ne yapıyorlar? Hmm, Altını çizdirirken daha önce çıkmış sorulara bakıyorlar. Ve can alıcı yerlere ve temel yerlere odaklanmaya çalışıyorlar. O kadar çok yerin zaten altını çizdiriyorlar ki bir yerlerine zaten gelme ihtimali oluyor. Bir de daha önce çıkmış sınavların sorularını bildikleri için de muhtemel can alıcı yerlerin kalan kısmını bildikleri için altını çizdirebiliyorlar. Bazen altını çizdirmedik yerlerden çok sayıda soru gelebildiği gibi altını çizdikleri yerden hiç soru da gelmeyebiliyor. Bu tamamen içgüdüsel bir şey. Yani siz bir süre zaten harcadıktan sonra aşağı yukarı neyin nasıl çıktığını öğrenebiliyorsunuz. Üçüncü tekrardan sonra falan dediğim bir şekilde altını çizerek kendine çok rahat çalışırsın. Yani şura çıkabilir, bura çıkabilir diyebiliyorsun. Yani bu Anladım. vakit harcamakla ilgili bir şey. Dershaneyle ilgili bir şey değil. Yani sonuçta dershanedeki hocalar hiç usta girmemişti bizi hazırlayan hocalar. Birkaç tanesi de usta girmişti. Demek ki onlar yapabiliyorsa sen bence onlardan daha iyisini yaparsın. Anladım abi. Test kitaplarının da burada faydası var mı abi? Mesela test çöze çöze artık soru tiplerini ezberliyorsun ve de hangi sorulardan daha çok geliyor, işte hangi konudan, hangi cümlelerden falan daha çok soru geliyor şeklinde bir tahmin yürütebiliyor mu insan? Ya şöyle ben açıkçası test ve deneme olayını DUS'ta çok mantıklı bulmuyorum. O yüzden çok vakit harcamadım. Benim mesela çalışma yöntemim buydu. Bunun tam tersini yapanlar da başarılı olabiliyorlar. Ama bana uygun yöntem değildi. Yapılacağı zaman ben şunu tavsiye ediyorum. Testi ÖSYM'nin sınavlarında mesela TYT, AYT'de hazırlanır gibi mesela çok fazla sayıda integral sorusu çözerseniz belli bir yoğunluk oluşturur ve bir dahaki integral sorusunu gördüğünüzde bir mantığı oturtur. Ama bizde tamamen ezbere dayalı olduğu için şu şekilde çözmek lazım. Çok soru çözmekten ziyade atıyorum 100 soru çözdünüz ve 20 tane yanlış yaptınız ve bu 20 soruya odaklanmanız gerekiyor. Bunları bir tekrar döngüsüne sokmanız gerekiyor aynı şekilde. Yani test kitaplarının da tekrar edilmesi gerekiyor. Bu şekilde yaparsanız faydalı olur. Yoksa kitap bitirmek mantığı yok. O şekilde yaparsanız ben çok fayda göreceğinizi düşünmüyorum. Sadece o anlık olarak hangi durumda olduğunuzu görmüş olursunuz. Yaptığınız yanlışları da sürekli kontrol ederseniz en iyi faydayı öyle alırsınız. Hmm, anladım abi. Deneme çözmek şöyle avantajı olur. Deneme çözmek sizi hızlandırır. En büyük avantajı o denemenin. Zamanı kontrol etmeyi sağlar. Evet. Bir ikincisi de dershaneler genelde en iyi sorularını denemeye ayırıyorlar. Yani en kaliteli sorularını. Yani oradan kaliteli soruları yakalayayım derseniz de deneme sorularını çözebilirsiniz. Böyle bir tercih yapılabilir. Anladım abi. Abi soruları geçeyim mi? Daha çok sorulan sorular artık insanlar sordu. Şu an Olur. benim sorularımı aslında sordum ben. Şimdi şeye geçelim. Arkadaşların sorusuna geçeyim istiyorsan. Dershaneyi önerir misiniz? Dershane şart mı? Dershaneye gitmeden yapılabilir mi? Veya bu süreçte neler yapılabilir? Gibi bir soru gelmiş. Yani hem evet hem hayır. Yani dershaneye gitmeden yapılabilir ama bir kere bunu kabullenmesi çok zor. Çünkü 120 kişilik bir sınıfta 100 kişi dershaneye gidiyorsa siz bundan psikolojik olarak etkileniyorsunuz. Yani bu sınavın moral ve motivasyonu test ettiğinde düşünürsek aynı zamanda bu açıdan bu motivasyonsuzluğu kaldıramayacaklarını dershaneye gitmesini öneririm. Yani gitmezsem geride kalır mıyım diye düşünenler için söylüyorum. Hmm. Ama kendi başına sürekli bu zamana kadar ders çalışmış ve kendi başına ezberleme yeteneği çok yüksek olan birisinin dershaneye gitmesi de çok mantıklı değil. Dershanede yapılan şeyleri ben daha önce videolarımda ayrıntılı bir şekilde anlattım. Hani hangi mantıkla faydalı olabiliyorlar. Gideceklerse de bunu çok iyi bir şekilde bilmeleri lazım. Çünkü dershane kazanmanın ön şartı diye düşünülmemesi gerekiyor. Genelde böyle bir hata olur. Sonuçta dershaneye giden çok sayıda insan sınava bile girmiyor. Ya da çok ciddi anlamda başarısızlıklar gösterebiliyor. Ama şunu yapmak lazım. Dershanenin yani mümkün oldukça en iyi kaynağı elde etmek lazım. Orada kaynaklar çok önemli. Çünkü dershanede yapılan şey sadece ilk tekrarın hızlı bir şekilde kolaylaştırılması ve ilk tekrarın yaptıktan sonra da geri kalan şeylerin peyderpey gelmesi. Dershanenin yaptığı şey daha çok bu. O yüzden daha çok kaynaklara bence odaklanmak lazım. Dershane seçiminden önemli olan şey bence kaynaklar. Yani onu söyleyebilirim. Dershane şart diyemem ama dershanesiz yapmak da biraz zor açıkçası.
Ama bu biraz da psikolojik açıdan. Farklı dershanelerin mesela konu anlatımlarını abi bütünleştirip öyle çalışmayı tavsiye ediyor musun? Mesela atıyorum şu dershanenin şu kitabı iyiymiş, şu Ya bunu dershanenin şu kitabı kötüymüş yok. Ya tarzında. şöyle niye bunu tavsiye etmiyorum? Şimdi bir yerden başlarsanız oradan gitmeniz lazım. Sınav görsel hafızaya çok ciddi anlamda bağlı bir sınav. Mutlaka bir şeyler öğreniyorsunuz ama çok iyi çalışanlara sorarsanız onlar da söylerler. Bir süre sonra artık sorulara sezgilerinizle cevap veriyorsunuz. Yani mesela bunun cevabı bu olmaz, büyük ihtimalle bu değildir deyip doğru cevap yaptığınız çok fazla soru olabiliyor. O yüzden siz çok fazla kaynağı ortaya çıkarırsanız görsel hafızanızı almanız gereken alan çok genişleyecektir. Bu da sizi çok zorlar. O yüzden onu yapacağınıza bir tane dershane kitabını çok iyi bir şekilde görsel olarak ezberliyor olmanız işte ya da ona yatkınlık göstermeniz çok daha önemli. O son tekrarların bir haftada 10 günde yapılabiliyor olmasının tek mantığı zaten o. Anladım. Çünkü hepsini okumuyorsunuz. Yani artık gözleriniz fotoğraf çekmeye başlıyor son hafta. O şekilde okuduğunuz için siz mesela son hafta ya ben bu dershanenin eksikleri var ve şu kitaba da bakayım derseniz o döngüyü tamamen bozarsınız. Yani olayın büyüsü bozulmuş olur. O yüzden tavsiye etmiyorum. Anladım abi. Teşekkürler. Bir başka sorumuz abi. Farklı bir soru. DUS'la uzmanlık yapıp bittiğinde kurada atama sorunu ne zaman başlar? Yığılma söz konusu olur mu? Abi ben şunu da tam bilmiyorum açıkçası, sana da sorayım. Uzmanlık yaptıktan sonra atama yüzdeleri nasıl? Yani mesela kaç kontenjan açıyorlar devlette vesaire gibi. Birazcık bilgi verebilir misin o konuda? Ya şöyle devletin atamaları çok dengesiz olabiliyor. Bizde çünkü zorunlu ataması gereken bir dönem yok. Benim mezun olduğum sene 6 ayrı dönemde atama yapıldı yıl içinde. Bazen ikiye düşüyor bu. Sayısı da tamamen devletin o zamanki belirlediği rakama göre. Yani hiç belirsiz. Nasıl olacağı bilinmiyor. Herhangi bir Ama uzmanlık şunu alanında söyleyebilirim. peki abi, komple mi yoksa? Hepsinde. Aynen. Yani öncesinde yıl başında şu kadar atama yapacağım diye bir ilanı olmuyor. Siz atamanın geleceği dönemde öğreniyorsunuz. Yani bir dönem 1500 tane diş hekimi atarken bir dönem 300 tane atayabiliyor. Yani devlet bu konuda bir garanti vermiyor. Ama şunu söyleyebilirim. Diş hekimi atamalarında boş kalma ihtimali yok. Yani çok sayıda diş hekim başlıyor ama uzman diş hekimleri kadroları genelde boş kalıyor. Bunu şu şekilde test edebilirsiniz. Devletin konuyla ilgili atamaları beyan ettiği resmi sayfaya girerseniz orada münhal kadrolar yayınlanıyor. Ayrıca bir de yerleşenler yayınlanıyor. Yakın dönemde mutlaka atama olacaktır. Oraya girsinler. Mesela 20 tane cerrah kadrosu açıldığında ortalama 5-6'nın üstünde çok fazla bir tercih olmaz. Genelde boş kalıyor yani kadrolar. Uzman kadrolarında. Uzmanlar daha çok özelde çalışmayı tercih ediyorlar. Mesleki tatminsizlikten dolayı sanırım abi. Değil mi? Ya tabii devletin imkanları biraz daha iyi değil o konuda yani. Evet. Özel imkanları biraz daha iyi. Abi DUS'a bunu sormuştuk. Abi senin çalışma düzenin nasıldı? Yani herhalde arkadaş günlük bir düzen soruyor. Sonra haftalık da olabilir. Yani sabah kaçta kalkıyordun, kaç saat çalışıyordun şeklinde. Şöyle ben bunu ayrıntılı bir şekilde YouTube sayfamda çok böyle belli olsun diye anlatmıştım. O benim tamamen kendi mantığımla ilgili bir şey. Yani bu benim kişisel tecrübem. Ben bunu hani paylaşırım. Mutlaka faydalanabilecek kişi olduğu için modifiye etmesi gereken ya da hiçbir yöntemi uygulamaması gereken kişiler de olabilir. Benim yöntemim şu şekildeydi. Ben sabah çok erken kalkıp çalışmayı seviyordum. O yüzden sabah saatleri yani öğrencilik dönemin tamamında bu şekilde. Ben akşam ders çalışmam. Şimdi aynı şekilde kolay kolay akşam kitap bile okumam. Akşamı dinlenerek geçirmeyi severim. O yüzden 6-7 civarı derse oturmaya başlıyordum. Ve bende kilometre çok fazla olmazdı. Ben sayfa usulü hesap yapardım. Mesela sayfa bitmezse belki o gün 11-12 saat çalışsam fark etmezdim o şekilde. Benim hedefim tamamen sayfayı bitirmek üzerine. Mesela o gün tekrar edilmesi gereken mesela kitabın yarısı var. İkinci tekrarımı yapıyorum diyelim. Ertesi gün o kitabı bitireceğim. 600 sayfalık bir kitapsa 250 sayfayı mesela bugün kolay olan 350 sayfayı da yarın diye hesaplıyorum. Ve onu tutturmaya çalışıyordum. Yani kaç saatte biterse artık. Çok iyi hissettiğim zamanlarda 1,5 saate kadar etütleri uzatıyordum. Böyle uzun etütler yaptığımda da 20 dakikalık yürüyüşlerde kendimi rahatlatmaya çalışıyordum. Ya da ufak egzersizler yapıyordum. Çok yorulduğum zaman da 50 dakikaya 10 dakika olarak düşürüyordum süreleri. Ama çok fazla saate odaklı çalışmıyordum. Daha çok sayfa odaklı, tekrar odaklı çalışıyordum. Tekrar bitmezse çalışma sürem uzuyordu dolayısıyla. Evet. Şu abi O şekilde oluyor. kronometre konusunda YouTube'da kronometre yapmış hatırladın mı? Orada editlemiştim. Kronometre o geldi aklıma. Evet. Eyvallah. Maddi açıdan uzmanlık yapmadan sektöre girip bir an önce
çevre yapmak mı yoksa uzmanlıkla ilerlemek daha tatmin edici? Kısa vade ve uzun vadede değerlendirirseniz memnun olurum. Ya şöyle, bu birazcık kendisiyle ilgili bir şey. İkisini yaptığında da mutlu olabilecek insanlar olacağı gibi ikisini tercih etse de hani kendi başarısızlığı yüzünden istediği sonucu elde edemeyebilir. Şu anda hala uzman diş hekimi Türkiye'de yani insanlar açısından da tam oturmuş bir şey değil. Devlet açısından da tam oturmuş bir şey değil. Buna bir örnek verelim. Daha önce mesela DUS ya devlet de yani tam geçiş döneminde olduğu için mesela istatistiklerde bile kaç tane uzman diş hekimi var bunu yayınlamıyor. Diş hekimini yayınlıyor ama ayrıca tıp uzmanlarını yayınlarken diş hekimleri uzmanlarını yayınlamıyor. Eskiden Sağlık Bakanlığı'nın açtığı kadrolar olurdu. Direkt olarak bunlar atamaya girmeden devlet kadrolarına atanabiliyorlardı. Artık devlet bunu düzenleyemediği için mesela bunu kaldırmak zorunda kaldı. Aslında biraz da bu devletin düzeniyle ve insanların şeyiyle alakalı, beklentileriyle alakalı. Şu anda insanların illa uzman olsun diye bir beklentileri yok. Onu söyleyebilirim. Çok spesifik dallarda diş hekimleri yönlendirdiği için uzman diş hekiminin bir önemi oluyor. Yoksa insanların yıllardır gittiği diş hekimine uzman diş hekimi var diye başkasına gitmezler. Hala o şekilde. O yüzden kendisi eğer isterse 4-5 seneyi zaman kaybı olarak görürse iyi bir diş hekimliği yapar, kendini de geliştirirse ve genel bir diş hekimliği yapmayı da seviyorsa dediği şeyi yapması çok daha mantıklı. Yani okulu bitirir bitirmez sektöre girmesi kendisi için çok daha sağlıklı olur. Ve tutunabileceğini düşünüyorum. Şu anda hala yapabilir. Belki 10 sene sonra biraz daha zor olur ama seviyorsa zaten bir şekilde başarılı olur. Çünkü birileri bunu yapacak. Evet. Teşekkürler abi. Yani o kendisine bağlı bir şey. Devlette sıkı çalışma ortamından kaynaklı birçok hekim işlerini baştan savma yapıyor. Bu da devlette çalışmanın hekimi körelttiğini, hekimin kendini geliştirmesi için ortamı olmadığını söyleyebilir miyiz? Şimdi şöyle bir şey var. Sonuçta devletin elinde belli sayıda diş hekimi var ve onlara belli bir sayıda ünit sağlıyor. Şu anda 9 ya da 10 bin civarında bir ünit olması lazım. Ona göre bir atama yapıyor ve çok sayıda insan diş problemi var. O yüzden de devlet şu şekilde düşünüyor. Ben hangi sıklıkla randevu yazdırırsam, hekime yani tedavi yaptırırsam bu yoğunluğu çok fazla arttırmamış olurum. Hastanelerin önündeki yoğunluğu. Şu anda mesela MRS diye bir sistem var ve bunda çok yoğun bir şekilde hasta almak zorunda kalıyorlar. Çünkü şu anda diş hekimi sayısı hala yeterli değil. Devlet için söylüyorum. Devletteki diş hekim sayısı oldukça az. Bundan kaynaklı olarak da çok kısa sürede tedavi yapılması gerekiyor. Bu da ister istemez tedavinin uzun sürede vadesini etkiliyor. Dediği doğru, yani çok yoğun bir şekilde hasta bakılan bir ortamda çok sağlıklı ve üst düzey işlemlerin yapılması beklenebilecek bir şey değil. Devletin zaten böyle bir beklentisi yok. Hani genel sıkıntılar gitsin, devlet için bu yeterli oluyor. Teşekkürler abi. Abi çalışma sürecinde sosyal dengeyi nasıl kurdunuz? Ya sosyal denge diye bir şey olmuyor. Yani DUS çok fazla bunu kabul etmiyor. TUS sınavı da aynı şekilde. Yani tamamen görsel hafızaya ve sık tekrara dayanan ve çok fazla notu olan bir sınavda dersin başından çok fazla kalkmamanız gerekiyor. Bu da daha sonraki sosyal dengeniz için çok daha faydalı. Çünkü o sene kazanamazsanız gelecek sene bir daha hazırlanmak zorundasınız. Ve 12 ay bu sınavı çekmek zorunda kalacaksınız. O motivasyona daha iyi çalışıyorsunuz zaten. Yani 12 ay daha çekemeyeceğiniz için bu sınavı ne kadar erken hayatımdan çıkarsa o kadar iyi diyerek sosyal hayatınızı sıfırlıyorsunuz. Sınavı bir an önce halletmeye çalışıyorsunuz. Yani ben o şekilde yaptım yani. Bu arada arkadaşlar hocamız ilk senesinde yani mezun olur olmaz direkt kazanmış yani hiç mezuna kalmadan. Değil mi Evet. hocam? Evet. Ya en güzel o şekilde oluyor. Yani o sene olmaya da bilir. Ben çünkü çok dar bir zamanda çalıştım. Biraz da işlerin yolunda gitmesi gerekiyor. Motivasyonunuzun kırılmaması lazım. Hastalanmamanız lazım. Yani bunların hepsi bir etken. Yani son bir ayını belli bir sebepten rahatsızlanıp da hastanede geçirmiş bir kişinin başarılı olması beklenemez. İsterse 2 yıl çalışmış olsun. Biraz da o kısmetli olmazla ilgili bir şey. O sene bizim için işler yolunda gitti ve ben de başarılı olabildim. Evet. Teşekkürler hocam. Hocam kaç tekrar attınız temel klinik ayrı ayrı söyleyebilir misiniz? Şöyle, ben aslında kliniğe çok fazla yüklenmemiştim. Benim okul derslerimde iyi olduğu için biraz da aşinalığım vardı. O yüzden temeli eksik gördüğüm için temele çok fazla yüklenme ihtiyacı hissettim. Bu da ders değişiyor. Şu anda net hatırlayamıyorum ama şunu iyi hatırlıyorum. Örnek vereyim ben. Anatomiden en azından 3 tekrar attığımı hatırlıyorum. Biyokimyadan çok yoğun 2 tekrar atmıştım. Yani çok üzerine durarak, ezberleyerek.
Onun yanında da unuttuğum yerlerle ilgili benim çok sayıda notum var. Mesela biyokimyanın hemen hemen bütün sirkuslar var. Mesela TSH sirkusu var. Bu tür sirkusların hepsini ben kağıtlara dökmüştüm de zaten onları sürekli tekrar ediyordum. Aslında bu birazcık belirsiz. Benim tekrar şeyim şu diyemem. Mesela biyokimya ben temel kitabı 2 kere tekrar etmişimdir ama unuttuğum yerlere 10 kere bakmışımdır. Asıl sınavda çıkma ihtimali olan yerlere ya da altını çizdiğim yerlere. Biyokimyayı sadece 2 kere, mikrobiyolojiyi sadece 2 kere offline'dan dinlemiştim. Mesela mikrobiyolojinin tamamını özet çıkartmıştım. Ve bazılarından çok sayıda tekrar etme imkanım olmuştu. Ama farmakolojiye zaman bulup bir türlü okuyamadım. Öyle bir sıkıntı oldu. Son gün ne kadar işte vakit bulamadım için hani okuyacaktım. En azından işte önemli çıkan yerler var işte özellikle lokal anestezikler ya da antibiyotikler gibi yerlerden çok soru gelme ihtimali olabiliyor. Bir de farmakolojiden 4 soru geliyor. Çalışan da 2 yapıyor, çalışmayan da 2 yapıyor diye bir algı oluyor farmakolojide. Öyle olunca da insan en sona bırakmak ihtiyacı hissediyor. Farmakoloji mesela o dönem arkadaşlarımdan biri çok iyi hazırlanmıştı. Şunlara çalış diye bana bir akıl verdi. Sınav sabahı kalktım, onları okudum. Gelmeden yolda da biraz onlarla ilgili konuşmuştuk. Soruların bir kısmı da diğer branşlardan geldiği için ben mesela farmakolojide 4'te 4 yapmıştım. Birazcık karışık yani. Nereden eksik varsa oraya yükleniyorsunuz. Benim mesela 3 tekrar 5 tekrar diye genel söyleyeyim ama ortalama 3 tekrar attım hepsinden. Anladım abi. Teşekkürler. Ders satma olayı var ya abi. O da birazcık girdi. Farmakolojiyi sattın mı abi birazcık? Herhangi bir ders sattın mı yani? Ya şöyle ben normalde planımda programda farmakoloji vardı ama sona koymuştum. Yani en zayıf halkaya sona koyuyorum her zaman. Temel dersleri hepsi başta oluyor. Daha doğrusu pardon klinik tekrarım şu şekildeydi. Klinik temel diye ben son 2 tekrarımı o şekilde yapmıştım. Sınavdan önceki günlerde temel çalışacaktım. Farmakolojiyi de en sona koymuştum. 2 tekrarda da yetiştiremediğim için plansızlıklar sebebiyle işte her zaman istediğiniz gibi olmuyor. Aslında satmak istemedim ama ister istemez öyle bir duruma geldi. Onun bir zararını görmedim ama mecbur kalınsa tabii böyle bir şey yapılabiliyor. Ama çok tavsiye ettiğim bir şey değil. En azından en temel yerlerine çalışılması gerekiyor. Çünkü soruların en az %50'si çok temel ve kolay yerlerden geliyor. En azından temel yerlere iyi bir şekilde odaklanmak. Eğer çok ayrıntılı yerler varsa belki onlar dediğin gibi elenebilir yani. Evet. Bu da tabii mecbur kalınırsa. Ben zaten ilk okumadan elemeyi çok mantıklı bulmuyorum. Anladım abi. Abi ay nasıl çalıştınız? Şöyle benim ilk çalıştığım dönemde yanlış hatırlamıyorsam dershanede ilk farmakoloji işlenmişti. 5. sınıfın başındayım ben tabii o dönem. Farmakolojini not çıkarak çalışmaya başladım. Hani ilk başta böyle bir hata yaptım ve aslında düşüncem şuydu. Hani bu sınavı hangi mantıkla kazanabilirim? Yani bu sınavın mantığı ne? Hani bana uygun olan çalışma şekli ne? Ben bunu arıyordum biraz da. Farmakolojiyi yazarak çalıştım. Yani bu tamam bir denemeydi. Sonra bunun çok uzun sürdüğünü fark ettim. Çok iyi öğreniyorsun ama bir süre sonra tamamen gidiyor yani. Çok fazla uzun sürüyor. Dershaneden yeni dersler işleniyor. Bunun doğru bir yöntem olmadığına karar verdim. Dershanede ders dinleyemediğime karar verdim sonra ikinci süreçte. Ve offline'a yüklendim. Yani o zaman gittiğim dershanede yaklaşık 1,5-2 katına hızlandırıp dersleri dinleyebiliyordum. Hı hı. Derslerin çoğunu o şekilde dinlemeye çalıştım. Offline'dan halletmeye çalıştım. Birkaç dersi dershanede dinledim. Ve mümkün olduğunca aralarda en çok unuttuğum işte mesela örnek vereyim. İlk dönem farmakolojiyi hallettiysem sadece 5. sınıfın. Diğerlerinden de birkaç dersin ilk okumalarını falan yapmıştım. Sonraki süreçte de unutmayacak şekilde bir döngü yakalamaya başladım. Yani sürekli yeni yeni okumayayım da eskiden gelen şeyleri halledeyim. Onlarla ilgili tekrarım kısalsın ve aralara serpiştirerek devam edeyim diye düşündüm. Çünkü benim dezavantajım dershanenin o silkusu oluyor. Yani ders dinliyorsunuz. O hafta çalışmanız ve gelecek haftaki derse bir hazırlık yapmanız gerekiyor. Ben onu kaybettiğim için birazcık ders düzenim bozulmuştu. O yüzden de sürekli düzensiz çalışmak zorunda kaldım. Asıl düzenimi de okul bittikten sonraki son 2 ay oturtabildim. O dönemde de dediğim gibi başta kliniği koydum. Daha sonra temeli koydum. Ortalama bir derste 3 gün gibi bir süre ayırıyordum. Döngü içerisinde ilk derslerimi bitirdim. Yani bütün hepsini okuması gerekenleri yaptım. Son 2 tekrarda da işte yaklaşık son 2 tekrara da ayırdığım zaman bir 20-25 günlük bir süreydi yanlış hatırlamıyorsam. O döngüyle devam ettim. O aldığım notlarla o şekilde bitirdim yani. Anladım abi. Abi denemelere ne zaman başladınız?
Ben denemeye sene başında bir deneme yapmıştım. 60 küsür net yapmıştım. O şekildeydi. Sene sonunda da bir deneme yaptım 5'in. O da 60 küsürdü. Yani çok bir yoğunluğum yoktu. Bunun en büyük sebebi de tekrarların çok düzensiz olması. Çalışıyorsunuz ama hatırlayacak derece bir yoğunlukla çalışmadığınız için bildiklerinizi unutuyorsunuz tekrar. Sonuçta 5000 sayfa bir not var önünüzde. Evet. Bilmeniz yetmiyor ve sürekli aklınızda tutmanız gerekiyor. Sonraki dönemde son 2 ayın başında bir deneme yapmıştım. Ondan sonra bir daha deneme yapmak fırsatım hiç olmadı. Çünkü ben bu süreçte şuna karar verdim. Soru çözmenin ya da deneme çözmenin bana çok faydası olmayacağını karar verdim. Önemli olan benim için eksik konularım vardı ve tekrar etmem gereken konular var. Tamamen buna odaklandım. O yüzden de yani son sınav, ya sınav benim için bir son şey olmuş oldu yani. Deneme olmuş oldu öyle söyleyeyim. Sınavda da yaklaşık 89 net falan yaptım. Çok güzel abi. Yani son denememle sınav arasında o yüzden çok fark oldu. Yani deneme çözme fırsatım olmadığı için. Anladım. İşte bir soru var ama bunun cevabını zaten verdiniz. Soru ağırlıklı mı yoksa konu ağırlıklı mı gidilmesi gerekiyor yahut gittiniz gibi. Sizin tercihiniz herhalde abi Ha. şeydi. Konu Ya ağırlıklı. ben konu ağırlıklı çalışmayı tavsiye ediyorum. Ben bir de mecbur kaldım. Ben normalde soru çözmek istiyordum. Böyle bir hazırlığım vardı. Ama önce konuyu halledeyim, sonra soruları halledeyim diye düşünmüştüm. Baktım ki plan buna uymayacak. O yüzden strateji değiştirip tamamen konu üstünden gitmeye karar verdim. Ama soru üzerinden de çok başarılı arkadaşlar tanıyorum. Yani soruları çok düzgün mantıkta çözüyorlar. Yani yapamadıkları sorun üzerinde duruyorlar. Onları not alıyorlar, onları tekrar ediyorlar. Bu şekilde başarılı olanlar da oldu. Ya o da tercih edilebilir yani. Evet. Bunun da sanırım cevabını verdik abi. Klinik mi temel ağırlıklı mı gitmek gerekiyor diye. Siz herhalde daha çok temel ağırlıklı gittiniz. Ya aslında şöyle, benim için temel daha önemliydi. Ben çünkü klinikte iyi olduğumu hissediyordum. Hı hı. Mesela ortodonti kitabı benim için çok iyiydi. Bizim okulda ortodonti çok iyi eğitim veriliyordu. Ortodontiyi çok rahat okumuştum mesela. Ben çok fazla bir şey ezberlemek zorunda kalmamıştım. Kişinin tamamen kendi eksiğiyle ilgili olan bir şey bu. Nerede eksik hissediyorsa en başta onu halletmesi daha iyi olur. Çünkü zorlukları baştan görürse sonradan beklenmedik şeyler karşısına çıkmaz. Biraz da onunla ilgili bir şey yani. Evet. Abi sen herhangi bir dershaneye gitmiş miydin? Evet, Tuzlata'ya gittim. Aynen. Soru çözmeye ne zaman başladınız? Soru çözmeye başlayamadım işte. Başlayamadınız. Evet. Ya soru çözdüm ama hani böyle sistematik bir soru çözme olayım hiç olmadı. Anladım abi. Çünkü yani çok ara vermiştim. 5. sınıf bizim okulda çok yoğun ve çoğu kimsenin zaten 2. seneyi bırakmasının sebebi 5. sınıfın yoğun olması. O süreçte ancak konu çalışabildim. O yüzden de soru çözemedim yani. Aslında çözemememin sebebi o. Evet. Abi burada daha sorular var ama onların zaten sen cevabını verdin. Şurada Evet. teşekkür ederim öncelikle. Burada bir arkadaş daha Enis Esen diye bir arkadaş da şey sormuş. Doktor hakkında da soru Tabii. sorabilir miyiz demiş. Tabii yani olabilir. Şu anda eğer DUS'la ilgili soru gelmeyecekse ben bir notlarıma bakayım. Hı hı. Söylemem gereken bir şey var mı? Ben de ufak tefek notlar almıştım buraya. Tabii abi buyur. Ya şey var. Şöyle bir şey var. Şimdi genelde şey oluyor. Dershane mesela çok ön plana çıkıyor bu şeylerde. İşte mesela bana sürekli şu sorular geliyor. İşte hangi dershaneye yazılmamız gerekiyor? Ben şu dershaneye yazıldım. Acaba yanlış mı yaptım? Şu kaynakları çalışıyorum. Yanına kaynak mı koyayım? Yani aslında bunların hepsi hem emek hem hayır. Çünkü önemli olan burada bir kere herkes diş hekimliğini zaten kazanmış. Belli bir çalışma alışkanlığı oluyor. Diş hekimliğini kazanmış bir insana bence nasıl ders çalışıldığı anlatılmaz. Zaten yapabiliyordur yani. Burada yapılması gereken şey DUS nasıl bir sınav ve sınavdan nasıl başarılı olabilirim? Yani bunu iyi bir oturtmak lazım sınavın mantığını ve tamamen ona yönelik çalışmak lazım. İkincisi de sınava başladıktan sonra mesela DUS'a karar verdiniz değil mi? O zaman özeli de düşünmemeniz lazım. Yani 5. sınıf bitti. Hani teklifleri değerlendireyim. Böyle bir şey olmaması lazım. 5. sınıfta bunu düşünüyorsanız ikinci bir şeyi araya sokmamanız gerekiyor. Ya da işte doktora da yapabilirim falan diye düşünmemeniz lazım. Çünkü düşünürseniz motivasyonunuz kırılacaktır. Yani tamamen tek odağınız olması lazım. Yani hiçbir karar vermemeniz lazım o süreçte. Bir kere karar veriyorsunuz. Ondan sonra kesinlikle düşünme diye bir şey yok. Tartışma diye de bir şey olmaması lazım. Zaten genelde öyle yapanlar başarılı olabiliyor. Hmm. Yoksa sürekli kafanız karışır. Süreçte de emin olun kaynaklardan, dershaneden çok ihtiyacınız olacağı şey moral ve motivasyon olacak. Yani moral ve motivasyon yüksekse çok iyi sonuçlar verebilir. Ama istediğiniz dershaneye gidin, istediğiniz danışmanlığı alın. Moral motivasyon düşükse yani özel hayatta da problemleriniz varsa size kimsenin yapabileceği bir şey yok. Yani genel benim DUS'la ilgili söyleyebileceğim şeyler bunlar. Evet. Çok teşekkür ederim abi ben. Eyvallah. Çok sağ olasın.
Başka soru varsa hani DUS'la ilgili de olur. Onlar da alabiliriz. Senin sorun varsa onlarla ilgili de konuşabiliriz. Ya da başka konu konuşmak isterlerse bir sürü onlarla da ilgili konuşabiliriz. Arkadaşlara soralım. DUS hakkında arkadaşlar sorunuz var mı acaba? Yazabilirsiniz yorumlara. Abi sen bu arada motivasyonunu nasıl korudun? Yani böyle devamlı sürekli bir şekilde. DUS Buddy denen bir olay var. DUS Buddy'm var mıydı mesela? O zaman DUSBUDY yoktu sanırım 2016'da. Zaten Yok sektör muydu? yeni açılmıştı bizim açımızdan. Ben hatırlamıyorum yani. Çoğu şey yok. O zaman DUS meslek de ben hatırlamıyorum olduğunu. O zaman sadece 2 tane dershane vardı. DUSEM ve DUSDATA vardı ön planda olan. Genelde insanlar onu tercih ediyordu. O şekilde bir süreç oldu. Onun dışında motivasyonum şuydu. Ben asistan olmak istiyordum gerçekten. Öğrencilerle de aramın iyi olacağını düşünüyorum. Yani öğrencilere asistanlık yapmak da istiyordum. Ve uzman olmak istiyordum. Yani bir şeyleri daha iyi yapmak istiyordum hekim olarak. E, Yani bu uzmanlık motivasyonu. O sene kazanmak için gereken motivasyonum da ben bu süreci bir daha çekmek istemiyorum diye bir karar vermiştim. Yani buna 12 ay daha çekilmez. Yani bunu halledeceksem şimdi halledeceğim ya da hiç yapmayacağım diye gemileri yakmıştım yani. Motivasyonum da oydu. Süreç zordu. Sürecin zorluğu da insana ayrı bir motivasyon veriyor. O şekilde yani genel ilk kazanma şeyi öyle oluyor yani bir şekilde halletmem lazım mantığıyla yüklenmek zorunda hissediyorsunuz kendinize. Evet. Şimdi abi arkadaşın sorusu gelmiş. Radyoloji tutturup gitmemenizin sebebi nedir? Siz abi restoratif diş tedavisini mi hedefliyordunuz? Evet, restoratif evet restoratifi tercih ettim ben Kayseri'de. Yani normalde radyolojiyi falan da tutturuyordunuz ama gitmeniz değil mi yani öyle? Radyoloji zaten her yerde geliyordu zaten büyük ihtimalle. Yani radyolojiye hiç bakmadım da radyoloji zaten tercih etmemiştim. Çünkü hekimlikten biraz daha uzaklaşıyor. Yani şöyle operasyonel hekimlikten uzaklaşmamıza sebep olan bir şey. Onu da ben tercih etmiyorum kendim Evet. açımdan. Ya yapılabilir bir şey ama daha çok akademisyenliğe yönelik Türkiye'deki uygulamaları. Belki devlet işte bundan 20 sene sonra her ADSM polikliniği bir tane radyolog bulundurması gerekiyor dediği anda radyolojinin puanı fırlar. Ama şu anda öyle bir şey yok. O yüzden özel sektörde hemen hemen hiçbir karşılığı yok. Devlete atanma olasılığı düşük. Çünkü özel sektörde yer bulamayan radyolog arkadaşlar mecburen devlete atamada bulunuyorlar. Ya da genelde radyolog arkadaşlar akademisyenlik çalışmaları yapıyorlar. Benim tercih ettiğim bir alan olmadığı için ben radyoloji hiç düşünmedim. Hani kazanıp yerleşmeyenlerden. İşte bu sebepten dolayı yani operasyonel hekimlikten uzaklaşacağı için yazıyordur ve sonradan vazgeçiyordur. Devlete şu anda eskiden yoğun bir ataması oluyordu. Şu anda yoğun bir ataması olmadığı için mesela eskiden Sağlık Bakanlığı'ndan radyoloji kadroları vardı. Yani devlet kesin alıyordu onları. Ömür boyu işte mesela dolgu yapmadan ya da diş çekmeden geçirme ihtimaliniz vardı. Ama şu anda devlet direkt atama yapmıyor. Siz biraz da o şeye girmek zorunda kalıyorsunuz. Acaba atanacak mıyım, atanmayacak mıyım? Uzman bir diş hekimi olsanız da radyologlar devleti istiyorlar çünkü. O sürece girmek istemeyenler, özelde çalışmak isteyenler, operasyonel hekimlik isteyenler tabii ki radyoloji yazmazlar. Biraz da Anladım. onunla ilgili bir şey. Aynen. Uzmanlık bitirip atama sorunu olma şansı var mı 3-4 yıl içinde? Hiç zannetmiyorum ya. Yani çok küçük ihtimalle. Ya genelde zaten uzmanlık okuyan birisi bile devleti düşünmez. Yani bunu yazan kişi de büyük ihtimalle kendisi istemeyecek. Yani zaten hemen hemen bütün illerde çalışma kapasitesi çok yüksek. Yani uzman normal diş hekimi de o şekilde ama uzman diş hekimleri için yani özelde bir şekilde iş bulması ve tutunması çok daha kolay oluyor. Biraz daha kendi istediği gibi olabiliyor. O yüzden genelde devleti tercih etmiyorlar. O bahsettiğim fiziki imkanlardan dolayı. Anladım hocam. Hocam kaçırdık galiba hangi üniversitede mezunuydunuz? Ben 2016 Erciyes mezunuyum. Yine o dönem biraz daha uzun sürmüştü. 2017'de de Erciyes'te yine restoratifte asistanlığa başladım. Birkaç ay önce de bitirdim. Evet sanırım şu an sorular bitti abi. Şu an radyoloji uzmanı olup açıkta kalanlar var mı şu an yazmış bir arkadaş. Radyoloji uzmanı olup açıkta kalanlar Radyoloji var mı? mezunu olup açıkta kalanlar var mı? Yani kişi kişi bilemiyorum ama atanmada sıkıntı yaşayanları duymuştum. Yani açıkta kalma açısından yani özel zaten genelde aramıyor. İstanbul'da ya da büyük illerde çok spesifik yerler bütün hekim kadrosu uzman olsun diye radyoloji diyagnoz yapan bir hekim istiyor. Bu ama çok spesifik noktada oluyor. Onun dışında çoğunluğu akademisyen oluyor. Şu anda çok sayıda üniversite açıldı. Sanırım 105 şu anda açılan üniversite sayısı. Ve şu anki radyolog arkadaşlara yetecek kadar üniversite var sanırım. Çok sayıda hoca ihtiyacı var şu anda.
Onun dışında devlete atanmayıp da açıkta kalan bir kişi tanıyorum. O da kendi kişisel tercihlerinden dolayı. Hmm. Anladım abi. Çok teşekkür ederim tekrardan her şey için abi. Rica Çok sağ ederim. ol. Konuk oldun. Geldin bilgilerini Ne bizle demek? paylaştın. Teşekkürler abi. Ne demek? Şey var mı şu anda herhangi bir şekilde soru? Görebiliyor musun? Abi aynı arkadaş bir tane daha sormuş. Ha, Endo endo tedavi sormuş. özelde normal bir hekimden nasıl sıyrılıyor diye. Ya şöyle, şimdi mesela bu biraz da tercihle bir şey. Endodonti mesela zor bir alan. Endodonti açısından söylüyorum. Hekim olarak da yani hekimi çok yıpratan bir şey. Ve biraz da çetrefilli ve başarı şansının düşük olduğu, hastayı az tatmin edebildiğiniz bölüm olduğundan dolayı genelde hastaneler endodontist bulundurmak istiyor. O yüzden endodonti o açıdan popülerdir. Yani çoğu hekim endodonti yapmak istemez. Tedavi biraz daha geçiş alanında. Tedavi mesela genelde tedaviciler endo, resto, protez hepsini yaparlar özele çıktıkları zaman. Tedavinin spesifik alanda mesela kompozitle ilgili herhangi bir işlem olduğu zaman çoğu hekim daha önceden tahmin edemediği için işlemleri yapmıyorlar. Mesela benim çalıştığım poliklinikte hemen hemen bütün estetik kompozit işlemlerini ben uyguluyorum. O şekilde oluyor. Yani bu şekilde tutunabiliyorsunuz. Bu şekilde sıyrılabiliyorsunuz ya da. Evet. Başka soru gözüküyor mu abi? Bende gözükmüyor başka soru. Yok, ben başka soru göremiyorum. Abi eline sağlık tekrardan. Ağzına sağlık. Teşekkür Rica ederim. ederim. Umarım faydalı olmuştur. Senin de ağzına sağlık. Katılımcılara da teşekkür ediyoruz vakit ayırdıkları için. Bana çok faydalı oldu abi. Yani arkadaşlara da çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani bilmediğim aklımda olan soruların hepsini sana sorabilme imkanı buldum. Aynen. Öyle sağ ol abi. Teşekkür ederim tekrardan. Yayını yine YouTube'a yüklersin sen. Hani oradan da faydalanmak isteyen olurlarsa, hani oradan soru sorarlarsa oradan da cevap veririz yine. Ben tekrardan teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bir başka yayın yaparız umarım. Umarım Yeni bir abi konu görüşmek olursa. üzere. Sağ olasın. Rica ederim. Görüşmek üzere. Kendine iyi Görüşürüz bak. abi. Arkadaşlar hoşça kalın. Görüşmek üzere.